Godumę z nasi magłescom, a ksiądz Grzegorz Kościelniak oraz Bartek Niemkiewicz, pielgrzymi. Witamy serdecznie. Witamy, szczęść Boże. Szczęść Boże. Jest to oczywiście pielgrzymka kaszubska, już 37, dobrze liczę? Dokładnie. Tak. No to już całe pokolenia się wychowały na kaszubskiej pielgrzymce na Jasną Górę. Ruszacie z Helu, którego dokładnie? 25 lipca o godzinie 6 rano z Helu ruszamy na kolejny szlak pielgrzymi. Mówi ksiądz Grzegorz Kościelniak, który również wyruszy w drogę. W jaki sposób możemy dołączyć do pielgrzymki? Co trzeba zrobić? Dołączyć do pielgrzymki można albo przez zapisy elektroniczne na stronie internetowej. Szczegóły będą podane niebawem na stronie Pielgrzymki Kaszubskiej i też na fanpage'u na Facebooku, ale również można się zapisać w trasie. Są odpowiednie osoby, które zapisują nas również na trasie, więc można w każdej chwili dołączyć. Do tego zachęcamy oczywiście. Przykładem tego, że warto jest także Bartek Niemkiewicz, który jest z nami w studiu. Niedawno pisałeś maturę. Wiadomo, że maturzyści też na Jasną Górę wędrują. Byłeś na tej maturalnej pielgrzymce? Tak jest. Mówi się, że jak trwoga to do Boga, ale wydaje mi się, że pielgrzymowanie zawsze ma jakiś owoc i nawet nie chodzi stricte o to, żeby być na Jasnej Górze. Nie chodzi o to miejsce, tylko właśnie chodzi o to, żeby przez to pielgrzymowanie zbliżyć się do Boga. Czyli sam fakt bycia w drodze jest już tutaj tak jest. istotny. No ale drugi raz na Jasną Górę w tym samym roku? Byle więcej. Czyli tutaj nie ma ograniczeń ilościowych. A która to już twoja pielgrzymka? Drugi raz będę szedł na Kaszubską, natomiast wcześniej zdarzyło mi się parę razy pielgrzymować na mniejszą skalę, ale również na Jasną Górę. No ta skala poraża, to jest poraża w takim pozytywnym znaczeniu oczywiście, bo jest to najdłuższa pielgrzymka w Polsce. Jak wygląda taki wysiłek i jak się człowiek czuje po tylu kilometrach? No, jest to męczące, natomiast jest to świetna okazja, żeby spotkać się ze samym sobą i pewne sprawy po prostu się rozliczyć jakby z własnymi słabościami, pokonać je, no i finalnie zbliżyć się do swoich braci pielgrzymów, zbliżyć się do Boga. Zachęcamy, żeby 25 lipca z Helu wyruszyć albo gdzieś w drodze dołączyć, zapisać się na pielgrzymkę, ale możemy też już przed pielgrzymką pomóc w jej organizacji. Widzę tutaj akcję Zostań ambasadorem Kaszubskiej Pielgrzymki. Na czym to polega? Tak jest. Wczoraj w niedzielę i w przyszłą niedzielę organizujemy taką akcję. Poprosiliśmy do tego pielgrzymów, ponieważ mamy dosyć spore zaplecze doświadczonych pod tym względem osób i wysyłamy ich do ich własnych parafii, w których opowiadając właśnie o pielgrzymce zachęcają do pójścia oraz osoby, które oczywiście nie każdy może przejść 638 km na piechotę, więc osoby, dla których jest to po prostu niemożliwe, są zachęcane do uczestniczenia w tak zwanej grupie złotej, czyli duchowej łączności z pielgrzymką. Zachęcamy do tego również. Wrócę tym razem do księdza Grzegorza Kościelniaka, naszego gościa również. Która to księdza pielgrzymka? W tym roku będzie 6. 6? A 6 jako kapłana, czy jeszcze przed święceniami również? Przed święceniami również, ponieważ w zeszłym roku zostałem wyświęcony na kapłana. Zacząłem pielgrzymowanie jako kleryk w Gdańskim Seminarium Duchownym po drugim roku, więc to był rok 2013 i potem już rokrocznie pielgrzymowałem na szlaku Kaszubskiej Pielgrzymki, potem jako diakon. W zeszłym roku już pierwszy raz jako ksiądz wyruszyłem na trasę. Czy ta pielgrzymka też miała jakiś wpływ na księdza, zrozumienie swojego powołania? Zdecydowanie to miało ogromny wpływ także na to kształtowanie się tego powołania, również właśnie odkrywania tego wielkiego bogactwa, zaplecza duchowego, jakim są bracia i siostry pielgrzymi. Także to osobiste doświadczenie także tych trudów, o których mówił Bartek. Także właśnie staranie się właśnie, żeby przezwyciężyć także te wszystkie słabości. No i ta pielgrzymka, ta relacja do Pana Boga i do drugiego człowieka, także właśnie to
to również ważne, że pielgrzymka nie kończy się w dniu dojścia na Jasną Górę, ale praktycznie cały czas jesteśmy jako pielgrzymka, utożsamiamy się z nią, niezależnie czy jesteśmy jako księża, czy jako tak zwani zwykli ludzie, czy po prostu to jest nasza jedność, to jest nasza także tożsamość jako pielgrzymi. Ja chciałem tutaj właśnie spytać, dlaczego pieszo iść? Czy nie łatwiej by było po prostu skupić się na celu i dojechać tam autokarem? Istota pieszego pielgrzymowania jest tą także historyczną, tym historycznym aspektem właśnie pielgrzymowania dawniej, kiedy nie było zasadniczo takich środków transportu, jak mamy obecnie, no to przede wszystkim właśnie ta istota pieszego pielgrzymowania, które daleko wybiega jeszcze przed chrześcijaństwo. I stąd także właśnie później ta chrześcijańska idea pieszego pielgrzymowania do miejsc świętych, uświęconych właśnie czy to przez obecność Chrystusa, czyli pielgrzymka do Ziemi Świętej, ale także pielgrzymki do miejsc uświęconych przez świętych. Rzym, Santiago de Compostela, najsłynniejsza, myślę, pielgrzymka Camino. Także właśnie ta idea, ta istota pieszego pielgrzymowania to jest zresztą, tak jak Bartek mówił, to doświadczenie tego trudu, ale również i tego zmagania się właśnie z tymi swoimi doświadczeniami, to, że to ma określony także cel, do którego po prostu trzeba zdążać. Bo owszem, łatwo wsiąść w jakiś autokar czy samolot, pojechać czy polecieć do tego miejsca świętego, ale ta idea właśnie pieszego pielgrzymowania to jest właśnie ta podstawa, ten fundament właśnie w ogóle idei pielgrzymowania. I tego się trzymajmy. Przypomnę naszym słuchaczom, 25 lipca rusza pielgrzymka kaszubska na Jasną Górę z Helu. Jest to najdłuższa pielgrzymka w Polsce. Możemy się zapisywać, możemy również zostać ambasadorem kaszubskiej pielgrzymki. Więcej informacji też na naszym radiowym fanpage'u. Jest to pielgrzymka kaszubska chyba nie tylko z nazwy, ale tam wiem, że można też poczuć rzeczywiście tę kaszubską tożsamość, prawda? Tak jest. Ja na przykład Kaszubem nie jestem, natomiast jest to świetne miejsce, żeby spotkać się z taką kulturą, stylem życia kaszubskim. Towarzyszy nam, niektórzy mówią po kaszubsku, mamy pieśni po kaszubsku, i towarzyszy nam we wszelkich promocyjnych materiałach, choćby haft kaszubski. Także jest to... Tutaj też ci, którzy zobaczą nagranie na YouTubie na barkach Bartka, będą mogli zobaczyć chustę, która też jest ozdobiona haftem kaszubskim. Zachęcam, żeby zobaczyć ten film później, więc jak widzimy, rzeczywiście te kaszubskie elementy się też pojawiają. A jeszcze do księdza pytanie, bo tutaj już ksiądz powiedział nam, że dla powołania to też był bardzo ważny element, ta pielgrzymka jeszcze przed święceniami. Czy ksiądz też dostrzega u innych współpielgrzymujących jakieś owoce duchowe pielgrzymowania? Zdecydowanie tak. Jakiś czas temu była przeprowadzona ankieta wśród pielgrzymów na temat ich motywacji wyruszenia na pielgrzymkę, ale także ich efektów w życiu codziennym, także w życiu duchowym. Wiele osób doświadczało właśnie takiego umocnienia w wierze, także doświadczenia tego żywego, modlącego się Kościoła. Także były elementy również nawrócenia, ale również i odkrywanie tego powołania także do tego ogólnie jako chrześcijanin, do powołania do szczęścia, do realizowania tego, do czego Chrystus nas wzywa, ale również te powołania przede wszystkim małżeńskie. O tym trzeba również wspomnieć bardzo mocno, ponieważ wiele małżeństw także wywodzi się z kaszubskiej pielgrzymki. Część z nich, tych małżeństw, było zawieranych właśnie również na trasie kaszubskiej pielgrzymki. Zresztą przez te kilkadziesiąt już lat nie sposób, myślę, wyliczyć tych wszystkich pielgrzymów, którzy odkryli także poprzez ten trud pielgrzymowania istotę swojego życia. Więc mówiąc zupełnie kolokwialnie, można też po prostu, jak się poszukuje męża czy żony, także wyruszyć i możliwe, że się znajdzie. Mówi tutaj o owocach duchowych ksiądz Grzegorz Kościelniak. Rozmawiamy również z Bartkiem Niemkiewiczem o kaszubskiej pielgrzymce z Helu na Jasną Górę, która rusza 25 lipca z Helu. Dziękuję bardzo za rozmowę i szczęść Boże! Dziękujemy. Szczęść Boże.